Masih kesel karno gerobak sayurannyo dirusak oleh bekas lakinyo inisial KA. Santi, wargo Jalan Lettu Karim Kadir Gandus, mendatangi Polrestabes Palembang dengan direwangi anak betinonyo guno bikin pengaduan. Korban yang sehari-hari bejajo sayuran keliling tersebut sudem betemu bekas lakinyo. Terus bekas lakinyo minta ban gerobak yang dipakeknyo buat jajoke sayur. Karno korban dak galak ngenjukke, bekas lakinyo langsung marah, lalu ngancurke gerobak samo nguntalke gerobak sayurannyo ke got. Sini ngelapor apo, Bu? Ngelapor perusakan, Perusak. Pengancaman. Pengancaman. Siapo yang ngerusaknyo tu, Bu? Adeknyo Kamroni. Kamron. Herman. Siapo itu tu, Bu? Adeknyo Kamroni. Adek Kamroni itu siapo kito? Mantan adek ipar. Mantan adek ipar. Jadi, dio tu ngerusak tu ngapo, Bu? Masalahnyo tu? Ngerusaknyo nak ngambek ban gerobak Ayu tu. Nah, itu ngapo tu? Tapi untuk jualan. Untuk jualan. Tapi kan itu kan punya Ayu. Punya Ayu. Ya, jadi pas Ayu balik, dia rusak juga gerobak tu. Tapi kalau ban udah Ayu simpan. Oh. Posisi gerobak tu di mana? Posisi gerobak di depan pasar Poligon. Nah, terus dio ngancam tu kayak mano dio ngancam? Dio ngancam, katonyo kan nak ngerusak, terus yo cak itulah, nak dirusaknyo. Pasal gerobak itulah jadi, dak katek pasal lain, Bu, ya? Banyak pasal rumah dihancurke sering. Oh, sering, Bu. Dia tu ngapo? Nak ngajak balik atau macam mana? Bukan nak ngajak balik, dia tu nak minta gono gini, kakak dia tu. Jadi sekeluarga tu keroyokan. Oh, jadi sudah pisah? Sudah pisah tak 2 tahun yang lalu, hampir nak 3 tahun. Akibat kejadian itu, Santi alami kerugian sayurannyo yang dijajoke dak pacak lagi dijajoke karno becampur banyu got. Untuk selanjutnyo, korban berharap supayo bekas lakinyo itu diproses hukum buat mempertanggungjawabke perbuatannyo. Irawan, Pal TV.